ufundo lwencwadi enoba kanti yincwadi enamabali okumonwabisa umntwana okanye incwadi enolwazi ekufuneka elufundile, kuquka into yokuba abe kanti umntwana udibene nantoni noonobumba be-alphabet abasinika izandi ngezandi ukuqala kono-nye ukuya kono-4. Abe kanti udibene nantoni namaqhekeza amagama abonisa ukuba la magama kweli cala sele akhiwe. Abe kanti udibene noonotsheluza phaa, oonotsheluza bamagama enoba ngamagama aphaya anzima abaqala udibana nawo. La magama ke sidla ngokuthi amagama angundoqo. Akhona ke nala magama badibana nawo rhoqo apha xa befundayo, sithi ke ngamagama avakala rhoqo okanye asetyenziswa rhoqo. Kubalulekile uba bawazi la magama ukuze bazokwazi ukufunda ngesantya esiphezulu okanye bafunde ngokutyibilika kuba bazabe sebewaqhelile la magama. Babe kanti badibene phaa nantoni, nemicu yezivakalisi, that is le nto kuthiwa zii-sentence strips. Mhlawumbi sinesasandi untshi, sifuna uveza la magama anontshi phaya, sakha ke ngoku izivakalisi xa sele siwazi la magama. Sithi uNontsha ebenetshintshi wazithengela ibhegi entsha. Siphinde siye phaa kuNdlwe, injana, injana ikwindlwana yayo, ngumbundlwana osakhulayo. Siye phaa kuNtlwe, sithi intlwathi yinyoka enobungozi. Abe kanti udibene nantoni, netshati enezandi phaya phezulu namagama phaya, and then izivakalisi phaya ngala magama ezazandi. Le tshati ke yitshati ayisebenzisa mhlawumbi nomlingane wakhe apho bafunda izandi, amagama nezivakalisi phaya, okanye bayisebenzise laa tshati bengamaqela amancinane. Abe kanti uyakwazi ukwenza le nto kuthiwa ukuyilwa okubhalwayo, creative writing, ebhala ngala mfanekiso wale nkwenkwe phaa. Umzekelo phaa, inkwenkwe ikhaba itoti. Zininzi ke izivakalisi ezinokuphuma phaya kuba laa nkwenkwe unokuncokola ngezinto azinxibileyo, imibala yazo nesentloko nombala wale toti ayikhabayo. Ibonakala inkangeleko yale nkwenkwe, ibonakala yonwabile okanye ikwimeko enjani inkwenkwe. Yonke ke laa nto yandisa isigama sakhe umntwana.